Dwi'n teimlo bod ennill y wobr yn anrhydedd mawr. Mae gwneud yr hyn dwi yn ei wneud yn y gwersi yn waith dwi'n caru ei wneud. Dwi'n edmygu'r bobl sy'n dysgu'r Gymraeg. Mae gen i barch mawr tuag atyn nhw, ac mae'n briodol ein bod ni yn cydnabod eu gwaith nhw a'i hymdrech nhw. Dwi'n cael pleser mawr a boddhad wrth weld datblygiad a llwyddiant y myfyrwyr, wrth iddyn nhw ddechrau dod i ddeall rheolau gramadegol a dechrau ffurfio brawddegau. Ond yr hyn sy'n rhoi'r pleser mwyaf yw gweld y myfyrwyr yn meithrin hyder i siarad neu ateb cwestiwn. Mae'n hanfodol bwysig i fi bod pob myfyriwr yn hapus, bod dim ofon ar unrhyw un ohonyn nhw i wneud camgymeriad. Mae'n bwysig iawn dangos parch at bawb, a'i hannog nhw, a bod pob myfyriwr yn teimlo'n gyfforddus gyda'i cynnydd nhw eu hunain o fewn y dosbarth. Hoffwn ddiolch yn fawr iawn i'r sawl sydd wedi'n enwebu i. Yr anrhydedd mwyaf yw cael dysgu y myfyrwyr sydd gyda fi, a pob hwyl iddyn nhw yn eu taith wrth ddysgu Cymraeg.